Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walangiza nduna za boma kuti zizitumikira Amalawi mwa chilungamo ndi modzipereka. Professor Mutharika amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wolumbiritsa nduna achiwiri awo ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo. Phungu wa dera la kumwera chakumvuma kwa mzinda wa Mzuzu William Kaweche wayamikira zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene amatsegulira nyumba ya malamulo. Iwo ayankhula izi pamene amakumana ndi adindo osiyanasiyana akuderali ponena kuti zikuonetsa poyera masomphenya a mtsogoleriyu ofuna kukwaniritsa malonjezo ake. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri. Kaweche wati zimene mtsogoleri wa dziko lino wayankhula pamene amatsegulira nyumba ya malamulo zikugwirizana kwambiri ndi mfundo zake zimene anakhazikitsa zothandiza kutukula mzinda wa Mzuzu. Iwo ati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anayankhula za feteleza otsika mtengo, za ziphatso zoyendera mapassport, zochotsa ndalama zomophunzira ku primary ndi ku secondary amapereka, komanso anayankhula zoyika 5 billion kwacha ya ntchito zachitukuko ku madera a aphungu ponena kuti izi ndi zimene zithandize kwambiri kusintha deralo. Nezinthu zake zokhangati mene timayendamo timazoti amene tigwire nayo ntchito munthu wake ndoti ndi ukukhulupirira kuti monga mene ananenera a Professor Arthur Peter Mutharika kuti ni si wandale ndino wa chitukuko chooneka sogolera. Example nditakupasani CDF ija kuti 5 billion from 200 million amwene ndananga kanike kupanga deliver zinthu zochita kuonekeratu ndi ukukhulupirira kuti mene ndilili ukuku CDF uko komano nditina toonjezera ndokhulupirira dera langa likhala bwinobwino. William Chikweta Kaweche anapambana ngati phungu oyima paokha, koma anachiona cha mzelu kuti alowe chipani cha DPP ndi cholinga choti Mzuzu akhale limodzi mwa madera amene akuyenera kupindula pa nkhani ya chitukuko ndi kusintha mu zaka zisanu zikubwerazi. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Chipatala cha Betcure chalengeza masomphenya opanga ma operation ana 206 omwe ali ndi maulumali ochizika. Mkulu wa chipatalachi Dr. Rhoda Jula Greek alengeza izi mu mzinda wa Blantyre pa mgonero umene unalipo loweruka omwe cholinga chake chinali kupeza ndalama zothandizira anawa. Pakadali pano wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha Malawi kuti athandize chikonzerochi. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Romeo Umali. Loweruka lapitali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anali nawo pamwambo umene cholinga chake chinali kupeza ndalama zothandizira ana amene ali ndi ulumali ochizika. Poyankhula pamwambowu Dr. Ansah anapempha Malawi kuphatikizapo mabungwe ndi kampani kuti athandize chipatalachi kuti chikwaniritse masomphenya ake chifukwa kafukufuku akusonyeza kuti ana ambiri akuvutika ndi ulumali ochizika mdziko muno. Dr. Ansah athandiza chipatalachi ndi 2 million kwacha kuti chithe kugwira ntchitoyi. Mkulu wa chipatala cha Betcure Dr. Rhoda Jura Craig anati kudzera mu mgonero umene anakonza mu mzinda wa Blantyre akuyembekezera kupeza ndalama zokwana 310 million kwacha kuti athe kuthandiza ana 206 amene ali ndi ulumali ochizika mdziko muno. Kwa zaka zoposa 23 tsopano chipatala cha Betcure mu mzindawu chakhala chikuthandiza ana komanso akuluakulu amene ali ndi mavuto osiyanasiyana. Ntuna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati kumangidwa komanso kukhazikitsa malo akulu osungira zinthu zamakedzana a Grand Egyptian Museum mdziko la Egypt ndi chinthu chopambana ndipo chipindulira anthu a maiko ambiri komanso mibado ya kutsogolo. Iwo amayankhula izi pomwe anali nawo pamwambo oonera kanema okhazikitsa malowa. Achaponda ati zomwe lachita dziko la Egypt zikuphelezera masomphenya a bungwe la mgwirizano wa maiko a Africa omwe amalimbikitsa anthu a maikowa kusunga mbiri ndi chikhalidwe chawo. Mwayintu modzi wadza ndi ripoti.
Pa 1 Novemba lidzakhala tsiku losayiwalika mu mbiri ya dziko la Egypt pomwe mtsogoleri wa dzikolo Abdel Fattah el-Sisi wakhazikitsa nkhokwe yosungiramo zinthu zamakedzana yomwe dziko lakhale kumanga kwa zaka 17. Pokondwera kutsekulira kwa malowa kuno kumudzi, anthu anasonkhana ku maofesi akazembe wa dziko la Egypt mu mzinda wa Lilongwe komwe amatsatira mwambowu kudzera pakanema. Polankhula pa mwambowu, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena George Chaponda ayamikira dziko la Egypt kamba ka masomphenya ake omwe akwaniritsidwa pokhazikitsa nkhokweyi. Ine ndikuwathokoza kwambiri anthu aku Egypt, president aku Egypt ndi anthu onse aku Egypt kuti iwo achita zotheka kuti zikhalidwe zako kumeneko zisungidwe. Tikuziwa mu mbiri ya ku Egypt kuti inachokera kutali, anali ni mafumu, Faro ndi ena, koma iwo watenga zonsezo ndikumanga chinthu chachikulu kuyika pamalo amodzi kuti anthu ena obwera kumeneko azitha kuona asamavutikire. Ndine ndikunena kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri, ndipo ngakhale kwathu kuno tikuziwa kuti tikuyesesa kuti tizichita zimenezi. Monga timuziwa tili ndi John Chilembwe kuja kukaronga kujanso tili ndi zina zonse zikufunika, koma zimafunikanso zonse zitakhala pamodzi monga iwo wachitayo. Chonchoona kuti ni chinthu chabwino, komanso monga tikhala ndi masomphenya a 2063 tikunena kuti ichinso chofunikira kuti tikamaganizira za zinthu zina zokhuza 2063 nkhani ya chikhalidwe kuti zisungidwa yofunika. Ndipo mmawu ake kazembe wa dziko la Egypt kuno ku Malawi Rasha Hamdem wati nkhokweyi sikungoonetsa ubwino wambiri ya dziko lokokha, komanso chidwi chawo posunga chikhalidwe kuti idzapindulire mibado ya mtsogolo. Nkhokweyi yamangidwa ku Giza Plateau pafupi ndi malo ena ambiri amakedzana omwe ankayika mafumu a dziko lombuyomu, ndipo muli zinthu zamakedzana zoposera 100,000 zomwe pazokha zimakamba kukwera kwa chikhalidwe komanso mbiri ya dzikolo. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Boma lati bungwe la ankhalapakati pa ntchito yogula ndi kugulitsa katundu la Indigenous Customs Clearing and Forwarding Agents ndilofunikira pa ntchito yolimbikitsa kukwezanso chuma cha dziko la Malawi. Nduna za mafaktale, malonda ndi zokopa alendo Dr. George Partridge yayankhula izi kumangochi pa msonkhano wa pachaka wa akuluakulu a bungweli omwe cholinga chake ndi kuunika momwe ntchito yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko ena ikuyendera. Mavula wadza ndi nkhani yonse. Bungwe la ankhalapakati pa ntchito yogula ndi kugulitsa katundu la Indigenous Customs Clearing and Forwarding Agents ICAFA analikhazikitsa kuti lidzithandizira kuongolera ntchito yogula ndi kugulitsa katundu osiyanasiyana, gawo limodzi lodalirika pa ntchito za chuma cha dziko la Malawi. Pofuna kulimbikitsa upangiri wa bungweli komanso kuunikira momwe ntchito zake zingapitire patsogolo, bungweli linakonza msonkhano wa pachaka m'boma la Mangochi komwe nduna za mafakitale, malonda ndi zokopa alendo Dr. George Partridge inatsogolera. Mawu ake ndunayi yati boma likukonza ndondomeko zabwino zothandizira kuchepetsa mavuto omwe mabungwe ngati ICAFA amakumana nawo pamene akuthandizira ntchito za malonda mdziko muno. Ndunayi yati mwachitsanzo boma likuonjezera ukadaulo wapadera mu ofesi zomwe zili mzipata za dziko la Malawi ndi mayiko ena, komanso kumanga ofesi zachikwanekwane zoonjezera kapena kuti one stop border post mzipata za Songwe, Chiponde ndinso Mloza. Cholinga chathu chenicheni nkusonyeza kuti zinthu ziziyenda pasamakhale zinthu zopingapinga tikamapanga zinthu za malonda. Ngati pali zinthu zina zake zimene zikuonetsa kuti zikupinga malonda mmene amayendera, ife tili panopo atiuze tikaona kuti yaendezoona zikupinga di malonda kuti zikachoka zinthu zimenezo zithandiza kuti zinthu zizichita run smoothly. Ifeyo tili panopo kuti
tiathandize kuti zinthu zopingapingazo tichose. Ndipo mmawu ake president wa bungwe la Indigenous Customs Clearing and Forwarding Agents Avusi Chirwa ayamikira boma podzipereka pa ntchito yolimbikitsa ndondomeko zopititsa patsogolo ntchito za malonda, koma aonjezera kuti pakufunika kuyika chidwi pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wa katangale ku ntchito yoona zogula ndi kugulitsa katundu. Tufuna kuti ngati nkhope ya dziko m'maboda onse olowera m'Malawi muno tikufuna kuti tizichita changu machawe pogwira ntchito zathu kuti katundu olowa ndi kutuluka asamachedwe. Pa nkhani za katangale we have got tili ndi disciplinary committee, member wathu akapezeka involved nkhani za katangale ndikuti apita ku disciplinary committee, either ampanga suspend or ampanga caution or disciplinary measures are there in place. Msonkhano wa pachakawu wachitika pamenenso bungweli likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 13 chilikhazikitsireni. Owen Mavula, MBC Mangochi. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzangayo Dawson Kamalata. Tentonenso mitu yake. President Mutharika watsindika kuti nduna zomwe zalumbiritsidwa lero zigwire ntchito modzipereka ndi cholinga chotukula miyoyo ya Amalawi osati zokhumba zawo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.